Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk video kali ini saya berkongsi cara saya menganalisis dengan menggunakan kaedah BOCC dengan basic Ichimoku. Kita ambil PAUD dengan CAP. So seperti biasa saya terlebih dahulu merujuk kepada time frame yang agak tinggi, yang besar seperti daily, weekly, monthly macam itulah. Yang pertama sekali apa yang saya perlu lihat di sini adalah yang pertama sekali saya nampak di situ adanya kemunculan di situ. BOCC candle ni. Candle saya cuba perbesarkan kalau korang nampak di situ candle ni. Berlakunya chaotic yang sudah breakout chaotic candle. So bermakna itu sebagai indikasi bahwasanya price akan meneruskan terjunan. Secara ringkasnya begitu. Price akan meneruskan terjunan. Baik, kita biarkan ya markingnya di situ. Dan dalam masa yang sama kita nampak juga berlakunya breakout, seperti yang kita lihat di sini. Ini kita ambil, saya tidak menggunakan Ichimoku dulu agar biar tidak jelas kita nampak di situ. Sudah breakout support, previous support. So kalau kita nampak, ini adalah sekarang ini sudah menjadi satu resisten yang agak baik juga setelah beberapa kali membuat pantulan dan membuat kenaikan. Now the price already breakout, dan sebagai confirmation di situ adanya chaotic candle, BOCC. So bermakna saya menjagakan price will continue drop. Persoalannya sampai manakah price ini akan drop? Dan di manakah kita akan memulakan entry yang terbaik? Untuk menjawab persoalan itu, makanya saya memerlukan indikator Ichimoku. Default setting saja. Saya tidak menggunakan mengubah sebarang setting. Saya masih menggunakan default and original setting. Saya sudah melihat breakout price, dan dikonfirmasi oleh kemunculannya candle di situ BOCC di skala time frame daily. Dan sekarang persoalan saya, adakah price maksud saya sampai mana ke price akan membuat penurunan? So saya akan melihat menggunakan Ichimoku. The price will continue drop sampai sini. That's the previous support. Yang kita nampak di sini. Support. So previous low, previous support yang kita nampak di skala weekly. Terlalu jauh, so the price will break out. So namun begitu, kita harus ambil kira di situ ada kemunculan ya. Kalau kita nampak, ada di situ adalah chaotic candle BOCC yang telah breakout sebelum ni. So bermakna ini berdasarkan Ichimoku ya dulu ya. So di situ ada satu, saya ubah ke warna. Nah di situ ada BOCC sebelum ni bullish, buy, sell, buy candle. So bermakna candle kawasan ni agak signifikan juga. So bermakna untuk mencapai ke sini price terlebih dahulu akan membuat sama ada ranging ataupun membuat satu mungkin agak lama untuk price drop dapat di sini. But apapun sekarang ni kita boleh nampak price masih ada ruang. Di antara yang close candle sampai sekarang ni masih ada ruang di dalam sekitar 130. Itu jangkaan macam tu. Kalau kita mengambil kira daripada price memerlukan pullback, So masih ada sekitar peluang kita ada dalam 200 pip. So saya mengambil kira terlebih dahulu risk and reward.
Kalau seandainya ini hanya dalam sekitar dalam 20 ataupun 50 pip, saya abaikan saja setup ni. Okey, namun setup ni masih ada ruang. So sekitar dalam begitu kan 130 ataupun 250. So it is worth it kalau kita mengambil kira risk in reward. Okey, so bermakna kalau saya juga mengambil kira, mengambil faktor sudut pandang Fibos, saya boleh mengambil kira begini. Ini juga satu kaedah saya yang saya juga take consideration. So price low, high, and then saya akan mengambil 150 Fibo, maximum 161. That's the rule of Fibonacci lah, macam tu. Selalunya, tetapi tidak semestinya. So I'm expecting the price akan drop sini 150. Okay, so yang ni the 161. So bermakna nak ambil 161, saya kira saya lebih tenang dan selesa dan aman mengambil harga ni, Fibo 150. Okay, so dapat saya simpulkan I'm expecting the price sampai situ saja. Okay, saya mengambil kira Fibo price, I'm expecting this level Fibo 150 sebagai TP level saya. Walhal price mungkin, okay, perkataan mungkin price will drop jauh sampai sini, tetapi itu mungkin. Namun saya lebih selesa mengambil kira Fibo 150 is good enough to me. Okay, itu daily. So sekarang ni H4, ini apa yang kita nampak. Ini kaedah saya membuat mapping. Okay, so ini yang kita nampak. So I'm expecting the price akan membuat kenaikan dulu terlebih dahulu. Okay, price will kena membuat retracement. Okay, ada beberapa kawasan yang harus kita ambil kira yang tadi sini. Okay, ini adalah dulu support SBR. So sekarang sudah menjadi resistance. Support SBR, support become resistance. So sekarang ni kawasan ni sudah menjadi resistance. Okay. So ada dua zone di mana kita harus ambil kira, sama ada yang ini, okay, ataupun yang ini. So ada dua zone. So kalau saya selalunya mengambil kira kalau saya membuat trading, mungkin saya sini saya akan menggunakan lot yang agak kecil macam tu. Dan apabila saja sebaik nanti price akan terus melonjak naik ke kawasan ni, so di situ saya akan almost double or triple from the previous lot yang saya gunakan di bawah ni. So I'm expecting the price drop. So situ kita mulakan sell. Okay, sell di kawasan ni. Selling zone pertama, selling zone kedua. So expecting TP dekat level ni yang kita marking tadi sini. Okay, 150. So itu adalah cara saya menggabungkan BOCC dan basic rule of Ichimoku. Okay, so saya yakin anda sendiri mempunyai alasan-alasan, dalil-dalil yang tertentu menggunakan kaedah-kaedah ya, apapun teknik sekalipun yang korang tahu dan faham dan familiarize dengan teknik-teknik korang. So terpulang kepada masing-masing cara dan bila nama entry. Cuma saya dalam video ini kongsikan kaedah cara saya membuat analisis ataupun mapping 11P gabungan BOCC dengan basic Ichimoku. Mudah-mudahan bermanfaat segala apa yang saya kongsikan. Akhir kalam, trust yourself, trust your own analysis, and always be yourself. Mudah-mudahan kita terus profit di hari-hari keesokannya dan hari-hari seterusnya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.